Kiceng siang de karbiningkan kini langsung BP LP School Patra Klam Along Kapaman Pon. Dipu Serlong Club Patra Klam Along Ningkan Kimi Katalon Pon. Indeng hini karbikur po achujun karkli Serlongjon lumbajong aklam along pinipen pangceng pon tangno. Pini dipu klub along bongjin arnam kipu amei padopon. Longkiri abirta pen nili samia biri kropi non birtang ton pen arjupanik tha. Hako hut pipu atum ketan tekang thang ni thai isi lake karbia khei doan aningkan kimilo. Laso teng pen pache tondun si langsung mepi bojaruk atera KCS unit lapen United langsung mepi yudatum cilang pet pen langsung mepi LP School Patra Klam Along keceng si angdeng karbiningkan kini mesen pen talondun. Labang somai along aluhi sarpu aman pen sar pabitra rongpi MEC Nilip constituency cetongdun. Lapen manpeng aluhi pen kacetongdun lake. Sar Suresh Tisu Meipu KCS Nilip Donal Committee, Sar Sunil Tobi KCS Central Committee, Sar Proben Tobi VDC Chairman Nilip Block, Sar Rajesh Tisu PHLC Meipu Nilip, Sar Mohan Teron Koilamati Lem Secretary, Sar Babu Teron SGB langsung mepi area, Sar Timothy Teron ex VDC Chairman Nilip Block, Sar Bopen Kro Social Worker Lapen, langsung mepi Rongasar Biren Tisu, Mongol Singh Tisu, Hemari Singnar, Sar Thelekhe, Heskrom Teron, Mojari Teron Lapen, VDP President David Pinti Atum Cetongdun. Labangso karbiningkan kimi ketalon along, prek jam kapatu setame pamanpon lake, kekat kacepate, 100 meter race, kangni anghoy kaciti, musical chair, pathili ki ap, keng dongdang kedam, arjan ki hi kacepate, Pamri kacisan nujok karlu lapen langsung mepi bojaru KCS unit ahin pen jong kedam nimso kirung tame paklangpon lapen kijutsi Nilip MEC Sar Pabitra rongpi langsung mepi arat doan kaceng tur amo ajakong doan pen kibang jilang sitame nang cirap cetudun ver popusi lamcak cipitekang. Pini thang ni phai isi ani ada por phai proxy pen arni kangsam por phai plian hingdeng pre proxy karbisen kan kini katalon pon. Labangso amei along cepatir pipon lake sengkan kini katalon amei lapen Serlong Club atum pensi cepatir pipon si mei pacun pono. Dom nelimen ke bibison teron nelidak Serlong John non sengkan kini katalon along amei pulo si nalitum media korte atum nangka humri pena kot nili tum ningarong lo kana itu pan aprang si de tum la Serlong John arong sengkan kimi katalona me hoi pen na itu pan sengkan kimi kadong pejere glo kadong ni pen Serlong John lumbajong patu aklam along karbikur po achujun ase karklipon bomlo lason thot si thongnok be akumlin akengri along ta Kurusar atum ardom arti pon bomlo. Kurusar atum pen nang pachini donatengke
Pini son trokkep ra hini ase arkil ponlo. Karbi arat akemang lapen kisung ke boypen kapejok ponjia phansi karklipon puta nang thandun. Lapen vumut vukan tamesen pusi nang pachinidun. Pinpor me lumbajong aklamate karbi kur po adowan along ki ongdung akuru saratum laswa sai kapachun jiaphan nang chitong dunlo. Lasi alang litum pulo non amat nilitum along kenang sot naike towar lapen lang henlo pusi karbi anglong kethe kiding atung aphan nang chuning ridu. Ini nilimen citan pondik po, nilimen ke soto singrong pi, lapen ke nili arpu bangke karbi kur po barite singbamon puru saramai. Lasi non nili aprang si ke tante aprang angsong ke do ili pu barite. Lapen ke sapong poromputia nampu lumbayong sarpu amen pen. Solangdo karbi anglong solangdo arat apan nili kardon tipig lo kardon. Pini nili tum ladak karbi hemtun pi lumbayong aklam rong marjong along. Karti ke pejo pon ke pedu. Laken nili tum ke longri long patapan karbi kai do anapan. Ladak nili tum penangan aningkan pen wang bom lo. Lason dak taksi nili tum nadak ke karbi anglong akan angkang kedu athan ansi akethe ansi dagwan iget nona ko an bangke piningan ingkana bangke than trok kebra hini andu iglo than trok kebra hini bangke ni ditungke arna mani pensi jakong ke enpon munit ke klempon ke ilitum un ide lapos ilitum arnam pharani pharo than pharo thili pharo puason ilitum pangrom ponsi arnam pena jakong enpon lo Pini tarik isi ani ya bangke litum dak rongke rong oplo than rongke lo lake kemang dama bangke karbi kur phopene kemang ke karbi khaya tuma bang ke choklem ke chodama bang pari plat janangji karbi longri abang litum pari karbong nangji karbi longri litum pangtang unlong nangji lapen litum karbi longri chelong wek nangji po phana kemang dampe lapen litum ajutang jubat karbi khaya to majutang ju bata bang thir nangji po phana ke mangdam pensi ili to marna mani pen jakong en pon la rasi nili tum ho ningkan suri hinira ningkan krip liarta an hala so ho da bang ke nili tum ha inglong pu orbot khon ba monang long hala daksi akethin na than lo hala dakeli tum jakong en dam bom lo la so jakong wan det pen thi than tharo thili pharo nam an sita dak ili pu lumbayong along klam karbi hemtun pi along ladak silitum than thilar nam along ke dagwan igedlo lapenilitum aningkan wang talason sinilitum thokpon bom jur pon bom lo pini ania bangke litum ke than thili ke chepamiarni lake karbi kurpho karbi khai do an sulang do rata phan kereng rapet ji lapen ilitum longri longpat ke paklar unji lapen longri longpat ke celong unji lapen sapong porong putih jutang jubat tang pon unang ji poja kongsi en pon lapen ako penaba bangke tarik ini halake litum laso karbi kuru searching room ame mate KKCA along ahawartin pen tame kuru sartum do an nang chetong duno wonsita non malom pirthe dang ka chetang plup akeso COVID-19 ke doko ka jok bang pharu hini ansi laso ame along chetong long chorlo sitame pini bongchin arnam kipu lake mesen pusi pherang tiatum kahumri damahut karbi kuru searching room ame mate KKCA along president akihai Dhon Singh Terona hinpen nang pachini dun KKCA mate karbi kuru searching room amai phupen lamthe thini ke than kangtung bang lapelo pini ke ningkan kimi etum ingraji tarik February 1 mate tarik isi ningkan suri hinira ingkora hini ningkan lason situm la KKCA pen ke aningkan wang ta ningkan kimi phanabang ke me punai longri longpat kaduk kawe karbi ang long ki doana khaya amai atuma phan ansitame etum arnam arni phan cepar junangji pusi etum chingwai ponlo la chenon kaduk kawe kuru saratum tanang ke tong dunsi netum pini arni la karbi ningkan kimi abang ke labang so etum arnam phan akhir jume cho hang ponangji pusi kaduk kawe atum hanta chuning dalam pel hello la chini tum pini ladak difu arong sopia long labas stand along ladak bong chin akrok mate bong krok athondo labang so thon ka selama bangke lake hemphu mukrang dorbar pensi selam polo
te bon sita kaduk kawe tum bangso bong chin bong krok arum ke do karbi tum hanan bang kelasi ningkan wang sitame ningkan kimilo pulute kaduk kawe nang chi tong dunde anak kuru sara tum sitame nangli metang ahem bong chin bong krok do hala bangso rim ponra orra laso arnam titupon nangji pusini tum chuning ponlo la chi pinini tum ladak kurusar pinaan che phachi ni tum ladak ningkan wang phak wang chor ke mijia phan karbiang long karbia khai karbia rat pen aku karbiang long ke do ana arat amaya tum phan pen apu thake long ri long pat kachari tum karbiang long autonomous council ke do tum phan ansita me tum me ad me sen pen kachari pon thegia phan long ri long pat paklar ponjia phan mena adim mena jutang jubat kape me ponjia phan kapacan ponjia phan pusi ni tum pini anama hai ju hanglo la si ni tum kaduk kawe kurusar cetong sini tum la ningkan wang phak wang choro phan itum arnama phan ai jume hang pon lo la si pini ningkan kimia horbong ke puan ke kurusara tum along pen ni tum kaduk kawe arizal long lo mate ka kurusara tum anu tinda nang abong ke orre ba kurusa tum nanang than lo piningkan wang phak wang chor ke suluk sodak la pusan awe karbiang long mang ke samjin pen chi tum mai khi pon long ji la pen kaduk kawe karbi arat pen chenglok kaduk kawe la bang khai an tuman sitame tum phan akang hon dopo la pen ak cerap dopo la pen ak me dopo pusi bongkin bong long ke than pon Rana pesi tum non ade tum non ke pha o ede da thema hala tum corona protocol alam tado amasi dc phancing kilo nang tum bang phok pen bang thok pen harus sian bakke cetong onji pusi pini ni tum bang haruan bakke cetong chalo la nang cetong do nam ke pu le tum ha arnam langbi anat penang cetong dun lo deu pani apa deu pani la pen ke dilai lo mahawar katu kawe tum hawar sing lo hadak menang cetong dun lo la pen aku la dak inglong kiri pendanang cetong dun lo la pen aku dol doli pendanang cetong dun lo la pen tum dak di fu ke do frong along tum ating ri ke do tum la dak ser hong thom wai song ser hong thom mai pen mai fu pen chenglok kadok kawe kuru sarang cetong dun lo la son thak thak se tum long ri la dak long ri asar la pen ate wo hong asar la pen rong sara tum kadok kuru sar dak te bok terai tum di fu ataun along mate la di furong sopi ke do akuru sara atuman tanang cetong dun lo la pen si mi marli kadok kawe tum tanang cetong dun lo sitamene tum ke lapan hang oe pusi ke mat